Shalom Horas di tasude Uria AKBP di son au namar gor embron tapu bolon ima nanai menjaon almana AKBP Ganupari tahun 2025 di Bagasan Sadarion ima di hari Kamis tanggal 6 Maret 2025 adong madison neng ayat neng sejawata do lagu neng sendiota sonarita parjolo tu ayat ni sinjaon atau ayat bacaan ima natar surat sian pasal men 70 ayat 5 pasal men 70 ayat 5 sonon ma pandok na tajaon ma ikon marolo olop nian jalan marles ni roha di bagasako sude aka na mangululiho jala iko totong ma donon ni aka na makolongi atuanmu timbul do debata. Terjemahan bahasa Indonesia Mazmur 70 ayat 5. Biarlah bergirang dan bersukacita karena engkau, semua orang yang mencari engkau. Biarlah mereka yang mencintai keselamatan daripadamu selalu berkata, Allah itu besar. Ima saatna ayat ni sejawata di Bagasan Sadarion. Sonari ita lanjut ma tu lagu ni sendiota di Bagasan Sadarion. Ima nasien buku lagu buku ND nomor 581 ayat 1. Sangap di Jehovah. Ta endeon ma. Sangat di Jehovah nasun timbuli balgani olongna dan tarasami dile onanakna nasa sadai manobusita jolma pardosai puji ma debata ale manisia lasroam sombama debata dapoton jaoba nasu timbuli marite anakna Tuhan Yesus. Ima sana lagu neng sendiota naki ngata jaon ayat ni sejaon do lagu neng sendiota di Bagasan Sadarion di almanak Ganupari Arian di Bagasan Sadarion ima nadi hari Kamis tanggal 6 Maret 2025 melatema di Tuhan tetap